Rigning er þegar það koma vatnsdropar fallandi af himnum ofan. Í raun er rigningin vatn sem að hafði gufað upp einhvers staðar. Svo fýkur það með vindunum, myndar jafnvel ský. Og þegar það kemur þar sem að það hittir kannski annað ský, þá þéttist þetta ennþá meira, það kemur meira vatn og þá stækka vatnsdroparnir þangað til að þeir verða það þungir og þeir byrja að detta niður. Þá komin rigning. Rigning verður gjarnan við fjall, einfaldlega vegna þess að ef við erum með sjóinn hérna, svo kemur land og svo fjall. Að ský sem kemur hérna, fýkur í áttalandinu, við leiðum það kemur að fjallinu, þá kemst það ekki gegnum fjallið. Þá þarf það að fara að príla hérna upp til að komast yfir fjallið, en við leiðum það fyrir upp þá kólnar. Og eftir því sem það kólnar meira, þá tollir minni raki í skýinu, þá sagt, verða droparnir þingri og byrja að falla niður. Þess vegna rignir mjög oft og við fjöll, sérstaklega svona við sjó. En rigning er sem sagt þegar að vatnsdroparnir í skýjunum verða, svo þungir þeir byrja að falla niður.